Bapak Pendeta, Ibu Pendeta, laingdena jemaat Tello Batua, la'bu'tuna iamai rupa-rupa jemaat. Meka tabena lako majelis gereja, Gereja Toraja, Jemaat Tello Batua, para pengurus organisasi intra gerejawi. Tabe lako torro to ripamatoa indo'. Kupoambe'na, kupoindo'na, siulu' sonasang. Nukukatappai Puang Matua. Benda nalla-nallata, mendari pisambungang pudukna Bapa Andi Seto Asapa, sola tim pemenangan Andi Seto calon wali kota. Calon wali kota Makassar 2025, 2030. Apa dolona iami to dengki manitumi kutana kumana denno Andi Seto nawakili Paris Sitti umparampo batingina. Sitetena, iate tomatoanta, nene', indo', siulu', tu pakaboroki sia tapakaboro', Ibu Kristina Ruruk Malute disa'bu lan keluarga Nene' Putri, tu nakabe ampangamo ia tau tumampana naongli tomenggarakanna, lammai tangngana toma'rapu sia kombonganna. Iake inde kombongang mala'bi'na Puang Matua Tello Batua, buda tu keluargana Andi Seto Asapa, den Pa Arung Allo Todang inde, sia pira-pira rarabukunna. Ia duka tu tomatoanna Andi Seto, iake denni temai sara' tapugau langkombongan inde Tello Batua, nala duka kataang, susi tonta membangun te pa'mingguang do. Pako sitetena ri te kupokada, bikoi mani, ona ditendeng ora. Sitetena ri teku bendang mendadi pisambungang purukna Bapa Andi Seto. Na bendang namewakili Bapa Andi Seto Asapa, belanna misa partaina. Nalandukana tim pemenangan Andi Seto sebagai calon wali kota Makassar 2025-2030. Kikua batingki. Tangina Tuang Pandita, Bapa Pendeta Samuel Lobo, siunuku, adingku, Mama Putri, sola mintu toma'rapu. Tangiki duka, todo andamoki duka, keluarga besar tim pemenangan Andi Seto. Apaka susimo to takatappai sola nasang kumua iate katuang inangadeng upuna. Iamo to kami keluarga besar tim pemenangan Andi Seto calon wali kota Makassar 2025-2030, mangandokang patado palama busangki, anna Puang otoana katuang, garontona pappakatana lampung Yesu. Lompo katana tau masussa, siagang passakkeki sola nasang. Na ullendui wattu totemo, den pa'todong nui matanna Bapa Andi Seto Asapa, lanasorong keluarga Bapa Arung Allo To'dang, kupente tu keluargana Benda Pantarima. Kukasusi mototu batingki, batingna Bapa' Andi Seto Asapa, kami keluarga besar Timpe Menangan, kukodenni amani kadangku tibaimbangnga tilengko pamisakang tapa tamallata, tangala kuanggaira, belanna susi to, kebendanna susinna te kukua, aku te batina na to malilu, inanna na to kasalang. Puru sumanga', Puang umpakatana to masussa, siagang passakkeki suro ngasang. Bongi melo.